الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца аб дарс тун букӀаралдасан ккола Жавгьарату ТавхӀидалъул байт баян гьабулаго тун, «وأول تشجر الذي ورد», дуца таъвил гьабейила къецалъе асхӀабзабазда гьоркьоб жиб лъугьараб, лъикӀаб рахъалде дуца гьеб цӀан. «إن خضت فيه», мун гьелъулъе лъугьанани, «واجتنب داء الحسد», мунги цӀуне хӀасадалъул унтиялдасан, ай, дуца гьездехун цуязул рахъгун, цуяздехун хӀасад гьабун, дуца тӀад кӀалъай гьабиялдасан. Нилъеца гъоркьараб дарсида бицунаралдасан ккола фитнаялъул муцӀа рагьи байбихьи, ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жив чӀваялдалъун, гьелдаса хадуб байбихьи, бусурбабазде гьоркьуве цоги-цоги рахъалдасанги батӀа-батӀиял чи лъугьун, бусурбабазда гьоркьоб гӀемераб фитна-фасалъи хӀалтӀизабизе щейин абунани, исламалде рачӀарал гӀадамал жал рукӀиналъе гӀоло цоги-цоги рахъаздасан жодор иман щулиял гурел ва гъозул сураталда диналъул тушбабаз жодор хӀасад бусурбабаздехун бугеб жахӀда хал гьабун, жодор жавасисал бусурбабазде гьоркьоре ритӀиги, румазул рахъалдасан ругел рукӀа гьел, ферсазул рахъалдасан ругел рукӀа гьел батӀалъи гьечӀого. Гьелъ нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда асхӀабзаби жал рукӀи гӀадалат бугел чи, Аллагьас жодое рацӀцӀалъи чӀезабурал чи, мунагь-хатӀа жодохъа кканиги, жал рукӀун гьелдасан тавбу гьабун жал руссулеллъун. Цо-цояз абизе бейила, гӀадалат абулеб жо хӀадис гӀелмуялда жаниб мунагьал гьаруларев гьади-гьадинал сифатал ругин, мухӀаддисасе рихьизарурал, гъол асхӀабзабазе гӀадалат дуца кинин чӀезабулев, хӀакъикъаталда гъозухъа мунагьал ккаралги рукӀун абун, жиги-жуги чӀехӀиял мунагьал. Нилъеца хӀадис гӀелмуялда гъол шурутӀал тӀалаб гьарула щейин абунани, нилъеда гъов чиясул жаниса рахъ лъангутӀиялъ, жаниса кинав гъов вугев абун вихьунгутӀиялъ, нилъеца загьириял шурутӀал тӀуразарула гъов чиясул, амма асхӀабзабазул хӀакъалъулъ нилъее гьезие сипат гьабурав чи Аллагь вуго, гӀазза ва жалла, Аллагьас гьезие гьабураб сипат гьеб гӀула нилъее гьезие гӀадалат, ритӀухълъи, рацӀцӀалъи чӀезабиялъе. Гьелъ нилъеда чанги асхӀабзабаз бихьизеги абуна, жодохъа мунагь-хатӀа ккараб заманаялъ кин жал Аллагьасде руссарал, гьединго аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, руссарал, щибго жодоца жодода тӀад чӀулеб хӀаддалъул, шаргӀияб хӀукмуялъул чӀинхидалъун чӀвай бугониги, цогидаб тамихӀ бугониги, щибго жал гьелдаса хӀинкъичӀого. Гьеб Аллагьас Суратул АгӀрафалъул 201 абилеб аяталдаги рехсулеб: «إن الذين اتقوا», хӀакълъунго Аллагьасукьа хӀинкъарал гӀадамал, «إذا مسهم طائف من الشيطان», ай жодохъа мунагь-хатӀа ккараб заманаялъ, шайтӀадасан бугеб васвас гъолъ жал тӀамун, «تذكروا», ай жодода Аллагь рекӀеде щулила. Аллагьас жодода тӀад гьабураб жуги рекӀеде щула тӀагӀаталдасанги, тавбу гьабиялдасанги, فإذا هم مبصرون, цинги гъол жал рукӀула гъодин жодода рекӀеде щвеялдалъун жал тавбу гьабун Аллагьасде руссулеллъун жодохъа ккараб мунагь-гӀисяналдасан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьел асхӀабзабазул заманиялъ гьеб хиса-басиялда гьоркьоб жалго гьел рикьаралу лъабго къокъаялде, гӀемерисел асхӀабзаби гьеб фитнаялде гьоркьоре лъугьинчӀо. ТӀоцебесеб фиркъа ГӀали асхӀабгун жал чӀарал, радияллагьу гӀангьугун, кӀиабилеб фиркъа жал чӀарал МугӀавиятгун, радияллагьу гӀангьугун, кӀиязулго рахъалдаги алжаналъул рохел бицарал асхӀабзаби ругел ва жив-живасул хӀакъалъулъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абун тарал хӀадисалги ругел, цинги гьеб ккана сабаб гъол рикьиялъе, щибго жодое нухги гьечӀого, цо политический процессин абухъе гьедин рикьарал чилъун гъол кколароан. Ва лъабабилеб фиркъа гьел руго жал гьоркьоре лъугьинчӀелха. Ва гьеб буго СагӀд бин Аби Ваккъасида абидал, радияллагьу гӀангьуясда, дуда цадахъ 100 000 хвалчен бугила, ай 100 000 рекӀарухъ, ще мун гъуве лъугьуларев рагъдейин абун. Гъос абураб рагӀи ккола: «نحن نتوقف عن الفتنة», нижила фитнаялдасан чӀулила, «ولا نكون وقودا للفتنة», жалги рукӀуларила фитна бакулеб цӀалъунин абухъ. Гьеб жо буго кидаго бусурбабазда гьоркьоб чияс цӀунизе кколеб мавкъифги. ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, МугӀавият, радияллагьу гӀангьу, кӀиявго ижтигьадалъул даражаялде щварал чи рукӀана. ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, тарихалъ жиндир ижтигьад битӀараблъун рикӀкӀаравлъун жив кколев, жиндие кӀиго кири, мекъса жиндир ижтигьад ккарав вугунани, гъосие цо кири, кӀиясулгоги мурад букӀи, цо иш лъикӀ букӀи, ай жодор ният букӀунгутӀи, ислам къватӀив чӀвазабиги, исламалъул гӀуцӀи биххиги, гӀаксалда гьеб цӀуни букӀи. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жоялдасан. Гьелъ букьараб бакӀалда бусурбабазда гьоркьоб фитна багъарараб заманаялъ, нилъ лъугьине бегьуларо доб фитна хутӀарабги рекӀизабизе. Нилъ лъугьине ккола доб фитна нилъеца сунккезабизе, ще цӀикӀкӀун доб рекӀанагӀан, цӀикӀкӀун нилъее гьелъ зарал гьабулеб букӀиналъ. Гьелъ абула: «الفتنة نائمة», фитна кьижун бугила, «لعن الله من أيقظها», нагӀана бугила Аллагьасул гьеб бурчӀизабурав чиясейин абун. ГӀемерал фитнаби руго, авалалда жеб искралъун букӀараб, амма жагьилзабаз пун жиб рекӀизабураб. Нилъеда аскӀоб бугеб республикалда рекӀизабураб киниги 90-е санабаз ва нилъер гьанибги рекӀизабулел гӀемерал гӀадамал рукӀи, доб цӀа сунккезабулел гӀадамазул лъин гӀемерлъун гуреб анани. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. 90-е годабаса хадуб 2000-ниялъги багъарана фитна, цо талихӀ доб гӀемер бакӀалде инчӀо, хӀакъикъаталда гьеб фитна багъарулел чиги цониги цӀаларав чиги гьезул вукӀичӀо. ЦӀаларал абун гьарулел хӀалел рукӀана, амма хӀакъикъаталда гӀелмияб бичӀчӀиги бугеб, лъайги бугел, жодое гъварида бихьиги бугел, сундаго нахъ гӀунтӀарал гьезда гьоркьор рукӀичӀо. Гьелъ ккана сабаб жал гӀемерисел хвеялъеги ва хадубехун жал къватӀире лъутун иялъеги, я дунявияб рахъалъ жодоца Дагъистаналъе щибго пайда гьез гьабичӀо дунявияб рахъалъ, динияб рахъалъги, тем более абухъе гӀурусас, динияб рахъалъги щибго гьез гьабураб жо гьечӀо. Щибго гьез гьабураб гьечӀо. Батанани гьаб бугин абун бихьизаби аби. Гурищ, авалалдаса ахиралде щвезегӀан жодоца хӀалтӀизабураб мадрасайищ буго, ва гьениса хӀалтӀун рахъизарурал студентаз тӀегьазабураб Дагъистанищ буго, цо жо гьабулел тулейилан рукӀулаха, цо бакӀале ружулел жал ракӀарараб махалъ, найихъанлъи лъаларев чиясда ккола дол наялин абун кьужнал хьихьулевги ватула чанги гӀабдалха, кьужналха. Гьелъ нилъее заман щуму, кьужназдаги наяздаги гьоркьоб батӀалъи лъазех, кьужназдаги наяздаги гьоркьоб. Ва гьеб нилъеда жакъасеб къуялъ бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. КӀвараб питна Дагъистаналдаги хӀан, къватӀиреги лъутун гьанже цо-цоял рукӀула кин Дагъистаналъул экономика бурхизабилеб, кин Дагъистан низамалде бачилеб. Дов жо сабаблъун анив хванщина гӀулухъанчиясул жаназабазда щиб гьабилеб абунги цӀехезе бейла дол чагӀазе, бейлариле. Дозул къуруллъуда хутӀарал руччабазул экономика кин бахизабилеб, дозул лъималазе тарбия кин кьелеб, долъул миллатги абун вукӀизе бейлавги бейлариле, жиги-жуги цо чӀехӀе-чӀехӀе планазде инчӀого, жинцаго гьабураб агӀа бацӀцӀиз ккеларицин цебе, цогидал бакӀазде галаби тӀамизегӀан цебе. Щибго гьечӀо гӀадинан гаргадулах, щибго гьечӀо гӀадинан. Цинги камераялъги ккун бетӀер бухун гурони дов цӀугьур вукӀула, мукӀурлъула руго, жинца ишила бикъулев, жив гӀадинаса вацӀцӀадав чилигам. Гурищха? Жинца ишила бикъулев. Аллагь цӀунаги гьеб яшавалдасан. Ва цоги нилъеда гьанисан лъазе кколеб жоялдасан ккола тарихалде жаниве чи лъугьунгутӀи асхӀабзабазул гӀумруялде жаниве, хасго гъодинаб политический процессазде жаниве иман щулалъун гуруго. Хъвартихьун вукӀарав мугӀалимас абулан, тарихила дир вац цӀализе бегьуларила, чиясе динияб бичӀчӀи щун хадуб гуруго, гӀакълу щулалъун хадуб гуруго, иманияб рахъ цӀикӀкӀун хадуб гуруго, гӀакълуги гьечӀунани, иманияб рахъги гьечӀунани, цинги гъура арал цо-цо жал рихьараб махалъ, жиндир гӀакълу нахъ гӀунтӀичӀел, жив лъугьула цинги исламалдасаго вахъаравлъун. Жакъасеб къуялъ гьал цо рихьизарулел кинаби, тарихалъулха, ХӀажжажил абун, гьаб абун, доб абун, нусго батӀа-батӀиял, хӀакъикъаталда гьеб дун разияб жо гьеб гьечӀо. Щегурелъидал, гьел кинаби рихьизеги гьарун чияс ислам бусизе рес буги? Суал бугоха. ГьечӀоха, гьанже хӀицӀ вакъарав цо ислам бусизе рекӀеда бугев гӀурусасда гъоб кино бихьанани, ва чӀвалевщинав чиги киноялда вихьизавулев вугев, гьеб гуреб цоги-цогидабги гъуба бугебщинаб сценария, хӀакъикъаталда жодоца гъоб хисизеги абун букӀулев. Хисизеги абун букӀулев. Гъоб артистаз жодорго реклама бачӀиялъе цо-цо цӀампер тӀаде гъоркьеги бан букӀулев гъуба. Гьанже гъолъухъги балагьун щив исламалде вачӀинав? Нуж рачӀизе рукӀани? Я. Исламалде рачӀарал бусурбабазул наслабаз абул, вай, абищилаха букӀарабилан мун, исламалдего вачӀичӀев чиясул кинаб симпатия букӀизе рес бевлъухъ. Гьелъ гъоб тарих къварагӀарав чияс гӀелму тӀалаб гьабе, гьединанго гӀелмияб бичӀчӀи, лъай тӀалаб гьабе, хадубехунцинги агьлан ва сагьлан, добро пожаловать, цӀале гъос тарих. ГьечӀунани нилъеца цинги дагьа-макъа цо таблеткабаза тетрациклин, аналгиналда гьоркьоб батӀалъи лъанин абун гьитӀинаб лъимер, цинги ха дараби гьабулеб бакӀалде биччали? Биччаларевлъидалха, щегурелъидал гъолъул лъайги бичӀчӀиги гӀакълуги щулалъун гьечӀолъиялъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цереанго санабаз цояс хъвалеб буго жив Америкаялда цӀалулев маха, кӀигояв дагӀбадилев вугила бусурбабазул. Цояс абулеб бугила МугӀавият вукӀизе ккунин радияллагьу гӀангьу бетӀерлъун, цояс абулеб бугила ГӀали вукӀизе ккунин радияллагьу гӀангьу бетӀерлъун. Гъозул дагӀба-къецалъухъги балагьун, цо американецас жинда абунила, гьагъаз бицулел гьагъал чи президентлъиялде кандидатураби лъурал чийищ нужер дурайин абун. Жинца абунила гьечӀин, гьал ругин 1400 сонац цере рукӀарал чи, хъатги кьабун велъанхъанила гъов, цинги гьеб дуба букӀараб жоялъул ревизия гьалулищ халугелин абун. Гьелъ нилъеца дозул заман дозие тела. «Тилка умматун къад халат», Аллагьас Къуръаналда абухъе бугила уммат цебехунараб, гъозие гъоз гьабураб, нилъее нилъеца гьабураб. Нилъ рукӀина, нилъ ругеб заман нилъеца чӀаго гьабулеллъун. Щиб гъозда гьуркьу ккун батаниги, гъоз исламияб дагӀват чӀун течӀо. Гъозул заманаялъ гурищ рачӀарал нилъехъе дугӀатал нилъер умумул исламалде ахӀизе, гъозул заманаялъ гурищ динияб цивилизация, наука цебе тӀураб, щиб гъозда гьуркьун букӀун батаниги, гъоз жодор хӀалтӀи гьабуна. ХӀалтӀиги гьабичӀого, гъоз гьабуралъул нусилъа цуцин исламалъеги гьабичӀого, гъозул ревизия гьаби нилъеда Аллагьас тӀадкъан бугеби? ГьечӀеблъидал. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги, гьединанго лъазеги къварагӀаралдасан, лъазеги къварагӀаралдасан. ХӀакъикъаталда, гъоди-гъодинал жалаз, политический жалаз исламияб дин нахъе ккезабуна, нахъе ккезабуна. Гъо мурад букӀана диналъул тушбабазулги кӀвараб куцалъ жодоца гъоб нахъе ккезаби. Гьелъ гьединал жалаз бусурбабазда гьуркьуб рикьи гьабула, бусурбабазда гьуркьуб ракӀ хвеял гьабула, бусурбабазда гьуркьуб гӀелму, лъай кӀучезабула. Нуца халабе, цинги «Ал-ИгӀлам» абулеб тӀехьалда Заркалияс хъвалелдасан ккола. Цинги кӀиабилеб том, 242-абилеб страницаялда гьес хъвалелдасан ккола, ХӀасанул Басариясда цӀеханила: дуда аварагги вихьичӀила, дуца аварагасдасан рицулел хӀадисал кинила рицулел? ХӀасанул Басари сахӀабияв кколарелъидалха, табигӀияв ккола. ТабигӀияв вуго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вихьичӀел чи, амма асхӀабзаби рихьарал, табигӀияв. Гъосда цӀехолеб бу, дуца аварагасдасан рицулел хӀадисал ругила. ХӀадисал ругила. Гьеб бицулеб бу Юнус бни ГӀубайдица, жинца гъосда цӀеханил: «Я Аба СагӀид, иннака такъулу къала Расулуллагь», – абун, «ва иннака лам тудрикгьу», мун гъосда нахъги регӀичӀо, дуда вихьизеги вихьичӀо. Гъос гъосе кьулеб жавабу: «Къала, я бна ахи, я дир вацасул вас, лакъад саалтани гӀан шайин ма саалани гӀангьу ахӀадун къаблак», жинда гьеб суал жеги лъицаго цӀехараб букӀичӀила. «Валавла манзилатука минни ма ахбартука», мун цо жинда аскӀо къимат-къадру бугев чи гуревани, дудаги жинца бицизе букӀичӀила. «Инни фи заманин кама тара», жив вугила цо заманиялъул дуда бихьулеб, ай фитна гӀемераб заманиялъулъ. Цинги гьеб заман бу ХӀажжаж вукӀараб заман, ай умавиназул рахъалдасан вугев полководецха. «Куллу шайин», кинабниги жо, «самигӀтани акъулу къала Расулуллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам», аварагас абунин дуда жиндаса рагӀанщинаб жо, «фагьува гӀан ГӀали бни Аби ТӀалиб», ГӀали асхӀабасдасан бугила, радияллагьу гӀангьуясдасан. «Гъайра анни», киниги жив, «фи заманин», заманиялъулъ вуго, «ла астатӀигӀу ан азкура ГӀалиян», жинда ГӀали асхӀабасул цӀар рехсезе кӀоларев. БичӀчӀулев гури? Ще, цӀуна-къуни абун, питнаялдаса цӀунун. Гьединаб заман гӀемер букӀарабу исламалъул тарихалда жаниб. Гьелъ абурабу ГӀали асхӀабасги радияллагьу гӀанхуяс: «Лайсал балияту фи айямина гӀажаба, балис саламату фиха агӀжабул гӀажаби». Жакъа жив вугеб заманиялъ балагь гӀажаиблъизабизе ккараб жо бугила, гьаб заманиялъул чӀаго хутӀи бугила гӀажаиблъалабазулги гӀажаиблъалабихъ. Нилъер заман бихьун букӀарани, доз нилъедасанги абизе букӀана. Нилъер бихьиназул ретӀа-къай, бихьиназул бицулеб хабар, гъозул цӀулъи, гъозул кӀичӀарди, руччабазул цинги ретӀа-къай, диналъул гьечӀеб ургъел, гьелда релълъараб цоги-цогидаб гӀемераб жо, гъоз нилъедасанги гьебго жо абизе букӀана. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо, лъазе кколеб жо. КӀванагӀан чи вукӀи жиндие Аллагьас кьурал къуязда жанив жинца бацӀцӀадаб куцалъ исламияб дин гӀадамазе бихьизабулевлъун, живги гьечӀого вукӀине цогидазе питналъун Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе, анбиял-русулаз гьабулеб букӀараб дугӀаялдасан бетӀанла дуца ниж капурзабазе питналъун гьаругейин абун. Питналъун, питна рукӀинарищ нилъ исламалъул сурат хисизеги гьабун, нилъеца дол чи диналдаса гьукъараб маха рукӀинарила? Жакъа нилъеца гьукъулугили дол? Я, нилъехъ балагьун щив исламалде вачӀизе вугев? Бицаха нуецаго, щив вачӀинев исламалде? Цинги вачӀи щакаб жо бух. Нилъер буго сурат цо гӀадияб тӀаса-масагоясаб сурат лъугьана цинги, я гӀаданлъи, я муруалъи. Гьеб нилъедаго гьуркьуб гьечӀеб жо нилъеца дозие гьабизейищ гьабулеб, кидавцин гьабуларх. Аллагьас битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги. Гьанже ХӀажжаж абулев чиги, гъосда гӀайибал чӀвазе лъугьула цо-цоял, вере нуеца бутӀрул как вугех. БутӀрул какула Аллагь лъаларев чияс. Аллагь лъалев чияс бетӀер какуларуще. Щайгурелъул дов бетӀер живго вачӀарав чи гуро довго, довго Аллагьас витӀарав чиха. Довго Аллагьас витӀарав чи, нилъер гӀамал бихьун, нилъеда тӀаде. Дов ГӀиракъалъул рахъалда, бусурбабазул рахъалдасан бетӀер витӀараб маха ГӀиракъалъул гӀадамаз щиб абулеб букӀараб? Досул рукъуб чӀагӀа бахчун, жодоцагоха, централде хабар щвезабун, гьав нужеца витӀарав глава гьекъулдулев вугин абун. ГӀеме-гӀемераб жо гьабун, доз рахъана гӀадамал. Дозул гӀамалалда рекъон Аллагьас дозие витӀана ХӀажжажги. ХӀажжажица щиб абураб, мунагьал чураги жиндир, стадионалде ракӀарана ГӀиракъалъул гӀадамал, цинги гьумерги бахчун жив вихьизе течӀого, асул цӀар машгьурлъун букӀинарищ ХӀажжажго ХӀажжажин абун, цере чӀезаруна гъолх. Гъос щиб абураб, гъов цеве вукӀарав, саси къавурав киниги цуяс чӀимих речӀчӀун асда, цуяс цоги жо речӀчӀун асда, гъол жал хӀазе лъугьана гъол. Долго жал гьаризеха. Гъос цинги гьурмада цеве бачараб фардавги нахъе абун абурал байтал руго, жинда нужер бутӀрул къад айнагӀат ращун рихьулел ругила жинца гьанже, хвалченги бусун доб тӀур тӀаса къутӀулел гӀадинан комбайнералъ ращадго къутӀизе ругин абун. БичӀчӀулеб гури? ГӀадада чи тӀаде тӀамуларо Аллагьас. ЛъикӀав Аллагьас квешабги гьабуларо, нилъ жиндие мустахӀикъал рукӀун гурго. Цояс абулеб буго ХӀажжажида, ХӀажжажила нижее шейх Фаваз абун дарс кьулаго учителас, Шамалъул гӀалимчияс бицараб, дуца гӀадамал щейила чӀвалел абун, гъос абула лъа жинца бихьизабила щей чӀвалев абун. Базаралде щведал, бучкаби ричулев чи вугоанила гӀодукӀун как балев. Гъос абунила гъосда лъол тӀад бугеб бучка къварагӀун бугинха бусизейилан. Маймалак гӀадин кӀанцӀун, кӀанцӀун, кӀанцӀун тӀаде инигун цебе лъунила гъос гъоб бучка. Ас абунила гьадинал рукӀун чӀвайил ругин. Аллагьасе балеб как гӀодукӀун балеб бугин ас, амма жиндие бучка бичизе лъуве тӀухьде вахани бичӀчӀулеб гури. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъеца нилъер гӀамалал лъикӀ гьари буго, Аллагьас нилъедасан балагь-гӀазаб бурхизе нилъее къваранани, гьеб кӀучезе бегьулар. Хадуб хъвадулев Ибрагьим ал-Лакъанияс: «Ва Маликун ва саирул аимма». Гьединго хадур хириял, церехун арал асхӀабзабаса хадуб имам Малик вугила ва саирул аимма, цогидал имамзабиги, Када Абул Къасим, гьединанго Абул Къасим ал-Жунайд ал-Багъдадиги, гьудатул умма, гьел вугила уммат битӀараб нухалде тӀуритӀулел гӀадамал. Гьаниб мусаннифас ва Маликун, Малик рехсана цеве, хӀакъикъаталда тартибалда тӀуцеве Абу ХӀанифа имам рехсулеб гӀадат букӀи халабун, хадув ал-Имаму Малик, хадув ал-Имаму ШафигӀи, хадув ал-Имаму АхӀмад, цересел цере, хадусел хадур гьарун, мусаннифас гьеб рехсеялъе ккола тӀуцебесеб назму рекъеялъе ва кӀиабилебги жив маликияб мазгьабалъул вукӀиналъ бичӀчӀулев гури. Маликияб мазгьабалъул букӀиналъ. Цинги цо-цоязда ккола тӀехь хъварав мусаннифа цо жиндир имам веццараб заманиялъ дос цогидал малъисаго гьаруларилин абун. Нижеда цояс абухъе, цинги ха, Ибну ХӀажар ал-ГӀаскъаланиясулила цо хӀанафияздехун квешаб балагьи букӀуйла, шафигӀияздехун тагӀассуб, фанатизма ккурав вугинав неца абуна гьечӀин. Гьеб чиясда кколеб жо жиндир жагьиллъиялъ. Щегурелъидал тӀуцебесеб эргеялда дие цо гӀадан юкьараб махалъ, дица тӀукӀачӀечӀого дой гӀаданалъул цӀар рехсунин абун, дол цогидал руччабазда аде дица жаназаялъул как бай магӀна кьулеби? Кьуларелъидалха, дир фитӀраталъ дой гӀадан юкьун юг, гьеб тӀабигӀияб жо бичӀчӀулев гури. ТӀабигӀияб жо, инкар кквезе ккараб жо дир щивго гьечӀо. КӀиабилебги Ибну ХӀажар ГӀаскъаланияс, цинги ФатхӀул Бари хъварав СахӀихӀ Бухариялда тӀад 10 том, жинца тагӀассуб гьабуларо, адаб теги жинца гьабуларо, ще жинда лъалеб букӀиналъ, жиндир ижтигьадалъул имам ал-Имаму ШафигӀияс жив ГӀиракъалде вачӀараб заманиялъ рогьалил какда Абу ХӀанифа имамасул хоб бугеб бакӀалда аскӀосабеде балаго, жинца рогьалил какда Магьдина цӀаличӀого тарабу. Жиндир ижтигьадалда рекъон Магьдина цӀализеги букӀун. Гъосда абидал нахъ ругез: «Я имамила, дуца Магьдина танин», – абун. Гъос щибила абура, гъос абуна жинца гьеб танила, гьаб хобалъул бетӀергьанасул хӀурмат-адаб цӀунун бичӀчӀулев гури. Гьелъ нилъеда гъоз цоцал тараб адаб бихьуларо, ще, щегурелъидал гъозул жодор хӀалтӀуда нахъасан цӀар, хъулухъ, гъурущ букӀичӀо. Неца халабе, ал-Имаму ШафигӀияс щиб бизнес гьабураб диналда нахъасан, суал буго нужех. Цониги жо гьабуни? Жакъа нилъер букӀулаха савабал хъвазе цуяв лъугьула кӀал цӀун гӀарацги гьабун. Мадраса рагьула-гьавула цуяв лъугьула цо анлъу чахӀги гъубе жаниб рехун гӀурмалъ аде гьамбусуларев. Цинги бечал чазухъе хьвадун бакӀарулев букӀула хӀалчӀахъайса жо къватӀибе цо гьунугӀаги бачӀулареб маха птицефабрикалдасан. Цинги цоги гьабизе цуяв лъугьула, нусго батӀияб жо хӀазе лъугьула, нилъ руго базаргабих. Базаргабих. Доб бихьун лъараб лъиябги букӀула жо. Дагъистаналъул цо-цо цӀаларал чагӀазда кколан, доба гӀараб улкабаз гӀебеде ругел цӀаларал чи докторзабин, вализабин, шайихзабин, кутакал гӀалимзабин, цинги ха, дол гьечӀого Дагъистаналда иш битлъуларебин, эзда бамугебин кинабго жуйнаб. Вачана дуваса цо цӀаларавин абулев чи аниве, дос кагӀан тӀалаб гьабурав нилъедаса. Дос тӀалаб гьабуна нилъедаса муцӀруе 5000 доллар. МуцӀруе 5000 доллар, гьеб ккола 300 000, 400 000 гъурущ бичӀчӀулев гури. Нужеда исламалъул тарихалъ гьеб жо рагӀани? Нилъехъа гъо бусизе ккола, ще нилъ гӀадинасел гӀабдалзабазухъаги бусичӀого лъихъа гъо бусилев. Мунагьал чуро инсуца абулан, гӀабдалзаби гьечӀони цӀодоразе боцӀи букӀуларин абунха. ГӀабдалзаби гьечӀонаниха. Цо-цо гьанисаги улан, дуниял рагӀалде щвезегӀан дозул дарс гьазейин абун чи. Неца цоясда абуна, гьаниб буружалъул дарс букӀулин, щай мун дарсиде вачӀуларев? Но досие дун доктор гуреб махалъ къиммат букӀинищхале, 400 000 гъурущ кьуралъул къиммат букӀул. О, бечедал чагӀазул букӀула гьадинаб жух. Гурищ, гъолги киналго цӀодорал рукӀуларелъидал, гъол пантабазе рекӀарал цӀакъго гӀантал рукӀула гьезулха. Гьаб цо тукадас, учузаб тукадасаги бусун, доб цо тукадалъула багьаги чӀванха, 200 000 гъурущилан гьаб цо тукада 30 000 гъурщиде бугеб жо. 200 000-еле бугин абун доб бусула, гьанже добги ретӀун цо-цояз этикеткацин, багьацин бахъун букӀуларо гӀадамазда бихьизе букӀизе 200 000-илан. БичӀчӀулеб гури? Гьебго жо буго жакъа диналъулги лъугьун. КӀалалъ, гӀелмуялъ жо кьоларо йохъ. Дов чиясул Аллагьасукьа хӀинкъи щиб бугеб, хасго дуниялалъул ишалъулъ хъагӀарав, хъантӀарав вугищ, сунтурав вугищ, сихӀилав вугищ, убурав вугищ, дин жиндиего гьобо гӀадин хенезабулев вугищ, щиб досул яшав, бечедаздаги мискиназдаги гьоркьоб батӀалъи гьабулеб бугищ, бечедасул вас вачӀараб махалъ досда сверухъ лъугьун тӀаваф гьабулев ХӀажару Асвадал сверухъ хӀайизаби гӀадинан, мискинчиясул вас вачӀараб махалъ дов цӀалулев вугониги, дов факъир вуго, цо бакӀалда кьеризавун, киналъулго хал гьабизе ккеларин нилъеца, ккелия ккелариле? Кколеллъидалха. Гьеб гьабизе ккеларищ? ГьедагӀан эс гьечӀого гӀадамал рукӀизе бегьулейиле? Цинги цӀар бугони гӀолах. Гурищха? Дол цо кучӀухъабазул букӀула, цо цӀикӀкӀун цӀар бугелъе миллионар ралел рукӀина. Гьадабго кечӀахӀе цояс долъго гӀадин фонограммалда гъоркь, аслу концертале чи вачӀулар гьадав фонограмма биччаниги хадуб. Долъул цӀар бугелъидалха. Къиямасеб къоялъ Аллагьас валайзавлаха жужахӀалъе ма дуе цӀарги белет, белетха цӀар абулев агъувейин абунха. Цинги радал бакъанде Аллагьасде вуссулищ дов, чӀумал тӀамулищ дос, цинги ха, кинаб досул Аллагьасде хунусун хӀели бу, гьари бу, гьелъул хал гьабизе бегьилари? Яги чухъаялъулищ хал гьабулев вугеб, яги тӀагъуралъулищ, яги мегежалъул халалъи къокълъиялъулищ? ГӀемер жо бу нилъеца хал гьабизе кколеб тӀоцебесеб иргаялда цо бакӀалде нилъеца гали тӀамизегӀан цебе. Гьеб бу нилъеда лъазе кколеб жо. Гьеб бу ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялдаги хъвадулеб. Чанги факъигь вугила керен бухулев, шафигӀияв вуго дун, шафигӀияв вугоилан. Ос хъуба хъвадулев ал-Имаму ШафигӀиясул цохӀо фикъи лъалев вугила дудахъ. Дов ал-Имаму ШафигӀиясул варагӀ щейила дуда бихьулареб. Дов ал-Имаму ШафигӀиясул гӀибадат щейила дуда бихьулареб, радакьеги вахъун сурдуйнагӀан гьабулев яги Абу ХӀанифа имамасул. Дагъистаналда цо нация буго, каждый второй рагӀи букӀула дозул Ибну ХӀажар, Ибну ХӀажар, Ибну ХӀажар. Гьадабго Ибну ХӀажар хъварав, Ибну ХӀажарица хъвараб буго Фатавал ХӀадисиятги. Гьеб Фатавал ХӀадисияталдаги хъвалеб буго, ман анкара гӀала суфияти, щив чи вугониги тасаввуфалъул агьлуялде инкар ккун, лан янфагӀагьу Аллагьу бигӀилмигьи, Аллагьас гьесул гӀелмуялдасан щибго пайда гӀадамазе гьабуларин абунха. Рехсулевги бу Ибну ХӀажарица гьетӀехьалда жанив бергьарав абулев гӀалимчи гӀемерал томал хъварав инкар кколев вукӀияс, гьесул тӀехьалда лъураб баракат лъаларила чӀехӀе-чӀехӀиял томазда, СагӀдуддин Тафтазаниясул гьитӀинаб брошюркада лъураб баракат цӀикӀкӀараб бугил гьесул томаздасагилан. БичӀчӀулев гури? Гьесул томаздасаги. ГӀадамазе чи вукьизавиги, гъов чиясул хӀалтӀи гӀадамазе букьизабиги гьеб искусственный жо гуро бугеб. Гьеб искусственный жо буго, временный жо. Временный жо. Амма хӀакъикъаталда даимго цо чи гӀадамазул рекӀелъ нахъе хутӀизе кканани, доб букӀине ккола илагьияб рукьи, Аллагьас гъол гӀадамазул рекӀелъ лъураб. Аварагас хӀадисазда бицухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Аллагьасе цо лагъ вукьидал, Аллагь Жабраил малаикасда абулил, гьагъав лагъ жиндие вукьана, дуца гъов гӀадамазе вукьизаве. БичӀчӀулев гури? ГӀадамазе вукьизаве. Гьеб нилъеда лъазеги ва гьединанго бичӀчӀизеги нилъее къварагӀараб жо. ومالك وسائر الأئمة. Гьаниб ал-аимма абидал, шархӀалда хъвалеб бу гьеб алила للكمال, камиллъиялъе абун гьабураб лъикӀаб бугила щейила, жинца жанир рачизе рукӀизе, гъол имамзаби ункъавго имам гурев, Маликги гурел цугидал имамзабиги жанир рачизе рукӀизе. Жанир рачизе рукӀ. Мисалалъе бусани, ас-Саври гӀадинасел, ва гьединго Ибну ГӀуяйнат гӀадинасел. Ибну ГӀуяйнат абун гьевги хӀакъикъаталда чӀехӀиял имамзабасан чи ву. Ал-Имаму ШафигӀияс хъодулеб бу: «لولا مالك وابن عيينة», Ибну ГӀуяйнатги ал-Имаму Маликги гурев анани, «لذهب علم الحجاز», Макка-Мадинаялъул гӀелму гьурудахъинанил. Макка-Мадинаялъул гӀелму цӀуниялъе сабаблъун ккарав ккулила цогидал гӀалимзаби ругониги, цинги Ибну ГӀуяйнатги ал-Имаму Маликги, ал-Имаму Малик, имаму дарил гьижра абун, Мадинаялъул имам абун жинда абулев вукӀиналъ. Ва гьединанго ал-АвзагӀи абунги гьевги имам ккула, жив Шамалъул ракьалда вукӀарав. МухӀаммад ЗухӀайлица нижее дарс кьулаго абуралдасан ккула, Дамаскалда жаниб АвзагӀиясул мазгьаб букӀанила, амма гъоб мазгьаб анила жиндир усулал гьечӀолъиялъ, основаби гьечӀолъиялъ, ункъабго мазгьаб нахъе хутӀана ще, гъоб ункъабго мазгьабалъул имамзабазул мутагӀилзабаз, гъол имамзабазул рагӀиги, гъоз лъурал формулабиги, къавагӀидалги, усулалги жодоца цӀуниялъ, фундамент жодоца щулияб гьабиялъ, гъол нахъе хутӀана, хутӀарал мазгьабал заманиялдасан жал ана, фундамент гьечӀеб мина цо заманиялъ тӀагӀулеб киниги. Гьединанго гӀакъидаялъул имамзабиги АбулхӀасан ГӀалил АшгӀари, гьев ккула Абу Муса ал-АшгӀари абун машгьурав сахӀабиясул наслуялъул чи, гьединго Абул Мансур ал-Матуриди абунги гӀакъидаялъул имам. Гьанже цо-цо гӀадамал руго, гӀадамал щакдаризарулел, гьел ккула рихьулел щетӀаби, кин щакдаризарул. 90-х годах совхозалде вачӀун вугоан цояв Возрождение абулеб партиялъул кӀудевилан вукӀарав, хадуб заман бачӀого жив дуниял тунарав. Ас хура ругел лъималазда абун бугоан, гӀакъидаялда кӀиго мазгьаб бегьулебищинаб. Цо гӀадамал щакдаризарулел куцалъухъ балая. ГӀадамал щакдаризаричӀого гъозе баян кьезе бегьилари. АбулхӀасан ал-АшгӀари, гьединго Абул Мансур ал-Матуриди кӀиго гӀакъидаялъул имам вугониги, цонигияс абуларо Аллагь кӀиго вугин. Цонигияс абуларо малаикзаби гьечӀин, цонигияс абуларо къиямасеб къо гьечӀин. Гьав АбулхӀасан ГӀалил АшгӀари ХӀижазалъул ракьалда вукӀана, дов Узбекистаналда домухъалда вукӀана, исламалъул халифат гьеб заманиялъ кӀудияб территория букӀана, жакъа гӀадин ватсапаласан, ютубаласан кӀалъазе рес букӀичӀо прямой эфиразда. Дов ккана доб территориялда дин цӀуниялъе, гьав ккана гьаб территориялда дин цӀуниялъе, гъов кӀиябго кваркье цӀуниялъе сабаблъун ккеялъ гъозде гӀунтӀизабуниги гӀакъида, амма кӀиявго цуяс Аллагь лъабго вугин абун, цуяс цо вугин абун хисараб магӀна кьулеби? Кьуларо. А щеха щакдаризарул? Я. Мазгьаб гъовха кӀихӀатӀилал щетӀаби лъалел жода. Гьанжеги ру цоги щетӀаби, рачӀула гъол щетӀаби, гьанже гъол щетӀабаз абула вахӀила хале. Гъоб накъшубандияб силсила цӀалула гурила хале гъуба, цинги Абу Бакар, Салман, Къасум, ЖагӀфар, ТӀайфур. Гьав ЖагӀфаридаги ТӀайфуридаги гьуркьубила хале гӀемераб заман ун бугил, ал данчӀвазе рес гьечӀила, аб нужер гъо цепочкалда къутӀел бугин лъугьинав гаргадиса, мунал чукӀатха. О, лъаларев чи вуцӀцӀун чӀезе ккола, гьечӀунани хутӀаравги къватӀив чӀвала гӀабдалха. ГьабсагӀат дун лъугьани, цо лъалевги гьавун, гьанив Хасавюрталда бугеб центральный больница, медик гьавизе гъов тухтезе релъанхъиларищ дидат? Я. Лъаларев чиясе лъикӀаб кӀалги данде бачун вукӀи. Гурищха, кӀал данде бачичӀунани, гӀеме-гӀемера къварагӀлечӀеб махӀ бахъула гъосдасанха. КъватӀив чӀвалев чи гъолъидал вукӀула. Гъува камурав чи гьечӀо. Накъшубандияб тӀарикъаталда кӀиго куц буго бачӀулеб, цо буго рухӀанияб, увайсияб абун, цо буго загьиралда цепочка къутӀичӀого. Гьаб силсилаялда бугеб рахъ гьаб хъван телъе гӀоло, гьаниса магӀна кколаро, гьани цепочкаби гьечӀо абураб магӀна, гьани ругелъул цепочкаби. Щалха гъура гьуркьу ругел авунани? Гъура гьуркьу руго, хӀакъикъаталда, цинги ал-Имаму Кавсарияс жал рехсулел ругел Муса Казимги, гьединанго цоги чи, жинца гъоб къутӀараб загьиралда Увайсияб абулелда рехсечӀониги, хутӀараб бакӀалда жинца гъо рехсун вугелха. Гьеб нилъеда гьаниса лъазе кколеб. Щибго къутӀел нилъеда гъуба жаниб батуларо, букӀизе рес гьечӀо. Цинги хъирщадилев вукӀичӀого гӀункӀ гӀадинан, яги цо мусор бакӀарулел кету гӀадинан чиясе лъикӀ гьечӀищ, халатал чӀумалги русун Аллагь рехсулев вукӀих. ЛъикӀ гьечӀила, яги цо тема лъазе къварагӀанани, от алиф до я гъоб лъазабе. Гьадина гьаб тӀехьги бегун, щибдеха буго гьаниса, цо данде вахъизе гӀадинаса жуйиле гамун бицараб хабаралъ дунгойищ дун къватӀив чӀвазавизе вуго? Дов чийищ къватӀив чӀвазавизе вуго? Дунго къватӀив чӀваларищха? Цин дица авалас ахиралъ щвезан гьади гамун тӀехь бегизе ккелари? Ккелия, ккеларилаха. Кколелъидалха, бегизеги бегун, тӀад хӀалтӀиги абун гьеб мехалъ кье къиматха. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги битӀун бичӀчӀизе, нилъеца нужее тӀасияб дарсида бицила. Цинги гъура гьуркьу ругелги, цинги гьелда релълъараб цогидабги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.